Hello guys, nrao joto no phai kaham Phrung Kaham YouTube channel wo. Khe tini bo video khe ang nrao no sa ye khnari nai. Tini khe ang nrao no PAN card bai Aadhaar card link khe yag naima ni taoh wo ni je process ta souhphaimo, update ta souhphaimo, abo ni kau no tui se sa ye khnari nai. Khe miya khe yo ang keha video stangmo pho no tong ou, khe aro video wo, khe aboro wo mangna wo je nrao no ang khemai ya hing ye samo, abo ma taoh wo mangna wo khe khemai ya ong ye thanng ha, miya 31 March miya saroi ni ching no khemai ya khe ong ye thanng ha, khe miya ni saha skang wo le ang keha brouh ni khe ye ri pho no rimo no, khe bini miya salha skang wo le ong ye tong ou, 30 March ni jora wo le ong ye tong ou, bo se miya 31 March ni ching yo khe abo ma ong ya thanng ha. Hing khe jephuh wo Aadhaar card bai PAN card link khe ni thanng nai hing khe, arphuh wo rang pay khe ni nang ye tong ou, ba rang pay khe ya ha sing khe chung aboro wo form maikhouh ya khe ong ye tong ou, Aadhaar card bai PAN card link khe yag naima. Khe abo ni baoh panda wo ang nrao no bo video wo sisa update ri ni mchum se, khe abo no nrao no tei wa series nam chu phim se. Khe boro nrao nai nuhmai khna taoh boro nrao nai di, boro link Aadhaar hing tong ou, bo link Aadhaar mo click khe ha sing khe taoh wo tma ye sa nai, boro wo pho no srai srai soi yagmo tong ou, boro pho no brao sa ye ri ha. Khe taoh wo nrao sisa naising tong di, ang nrao no phnuh ye ri nai. Khe taoh wo loading tong ou, taoh wo nai di, boro khusa phai ha. Khe boro wo chung bo ma je bo chini PAN card, Aadhaar number boro stao ye chung bo validate mo click khe ha sing khe, skang wo chung chini rang skang pay khe ma ri nai. Khe boro rang pay khe naima khe bsa ha, boro wo nrao nai nuhmai khna, boro wo srai srai nai di. Taoh wo ang nrao no boro wo sisa sa ye khnari nai. Khe bo nrao pho no, nrao sasaoh pho, bo no ang sa zoom khe phnuh nai, nrao bo no kama khe pore ye nai di. Khe boro nai di, boro brao sa ou je taoh wo ma tang khe ye PAN card bai Aadhaar card link khe ni hing ye nainai rao baoh panda wo khe ye 1000 pay ma khe nai, online dei khe pay ma khe nai. Hing khe je abo nrao 1000 rang ba rang saisa nrao online dei khe je pay khe ye rimo, income tax portal wo khe je nrao online dei pay khe rimo, abo ma le nrao tre yakgu wo pho pherao ye maimaimo ong ya ong nai. Khe boro wo chung Aadhaar card bai PAN card link khe nai ha sing khe, boro wo chung je khe pho 1000 rupees boro chung pay ma khe nai, 1000 ri ye chung boro wo chini je bo Aadhaar card bai PAN card no chung link khe ri ye lamai nai. Khe abo ni baoh panda wo je brouh nrao taoh pho no ni Aadhaar card bai PAN card link khe kong ye tong ha sing khe, nrao 1000 nrao sasaoh wo khe samung tang ye, nrao sasaoh wo khe nrao khe ye larung mi ha sing khe, 1000 bai khe nrao khe ye lamai nai. Hing khe tre extra charge mungha pho no nrao ri ye tong ni nang ya nai. Bo se nrao dukan rao wo thanng ye khe ri khe, ba tre brouh rao no nrao khe ri yag nai ha sing khe, abo le tre extra charge nang nai. Tma hing khe samung tangnai rao pho are le tangnai ya hing ye ma choung ou, khe abo ni baoh panda wo samung tangnai rao no pho no, brao no pho no samung ha rang ma ri nai. Khe abo ni baoh panda nrao ni being no khe ri ye la nai ha sing khe, 1200 rao, 300 rao pho no ong ye thanngmai ou. Khe arphuh nrao sasaoh rung mi ha sing khe 1000 bai nrao boro wo khe ye lamai nai. Khe taoh boro ang nrao no live proof phnuh ye rimai ya, tma hing khe boro wo ang nrao no live proof phnuh yag nai ha sing khe, brekhe ye apply khe nai, brekhe tma tma khe yag nai ha sing khe, abo keha suh brouh ni ang khe yag nai nang ou, keha suh brouh ang bai krunglai ni nang ou. Krunglai ye bodei khe ye nrao no live proof phnuh mai ha sing khe se nrao kaham khe ye nai ye mchimai nai. Khe bo se taoh wo aini thing yo extra PAN card, Aadhaar card link khe yag naima taoh wo aini kroi. Aini skang ching yo already ang aini link khe paimo se, khe abo ni baoh panda taoh wo aini thing yo tre PAN card, Aadhaar card kroimo ni baoh panda nrao no ang taoh live demo phnuh mai ya tong se. Khe arphuh ang gothei mi ha sing khe tre gbang baluh thaih ya khe ye live demo nrao no live proof, live process phnuh naima, abo pho no nrao no ang video nrao baoh panda video tuibi naima choung nai, khe abo ni baoh panda nrao channel no subscribe khe ye toing di, nrao bodei samung chumo information video nrao maisao nai ni baoh panda wo. Khe tini ni video le bo no, ang asa khe ou nrao kaham khe mchimai nang khna hing ye, nrao nrao ni Aadhaar card bai PAN card no link khe nai ha sing khe, rang saisa nrao online dei khe ye pay khe ma ri nai, khe bo rang saisa ri ya ha sing khe chung chini Aadhaar card bai PAN card no link khe mai ya nai, taoh le rang compulsory nang ye thanng ha, je khe pho chung rang ma ri nai, mangna wo le khe mai ya ong ye thanng ha. Khe tini le chung boro no kathaoh gra na, nrao je masuh mchisouhmai ya ma khe ongmo rao tong ha sing khe, ba nrao masuh doubt ongmo rao tong ha sing khe, nrao ang no comments dei khe siri mai nai, akhe je brouh nrao taoh pho Aadhaar card bai PAN card link khe mai ya kho khe ong ye tongnai rao, nrao khe mchu ye tongmai ha sing khe nrao ang bai pho no khe mai nai, ang pho no nrao ni Aadhaar card, PAN card khe thing yo help khe mai nai. Khe abo ni baoh panda wo nrao khe ni nang ye tongmai ha sing khe nrao ang bai pho khe mai nai, nrao je nangmo charge, rang kho poicha, abo rao nrao ang no hoih pai khe, khe nrao ni je nangmo Aadhaar card, PAN card, akhe mobile number rao kma rao ang no WhatsApp dei khe hoih pai ha sing khe, ang nrao ni je Aadhaar card bai PAN card no link khe ye ri mai nai. Khe chung chima lai phi na tre buskang video wo, tini le chung boro no kathaoh gra na, nrao video no raisa mo nching kathaoh yan jora nai tongmo ni baoh panda wo nrao joto no khakchang ha.